Shawng nnan, Chyum laika kadun mi hti. Salanကျမ်း အခန်းကြီး 117 အငယ် 1 ကနေ 2။ လူမျိုးအပေါင်းတို့၊ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူနွယ်အပေါင်းတို့၊ အလွန်ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ ငါတို့၌ ကရုဏာတော် ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် အစဉ်အမြဲတည်၏။ ဟာလေလုယာ။ Jan hpaugam nang htu hku nna sakse hkam na ahkying aten re law. Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai law. Dai hta n-ga na ni ya sakse hkam lu na matu, shatsam ai numhpung hpaw awn, manang jan hpaw yin meng hkawn tin hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Dai hta n-ga na, ndai zawn, shawa man e tsap nna, ndai zawn e hkak sakse hkam na pyi n ging htan ai. Loi mi tsun yak taw ai. Dai zawn e lam dam wa sai. Karai Kasang gaw bai tam woi la let, Karai Kasang hpang de bai du wa lu shangun na majaw, Karai Kasang hpe mung grai chyeju shakawn ai law. Dai hta n-ga na, ngai hpe tsawra myit hte ni a bawa ngu na hkring ai, dai hpe chye na ya ai hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, dai hta n-ga ni na matu grai tim akyu hpyi yang, nu hte kanau kana ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Chyeju sai. Dai hta n-ga na, aku hpe mung, aku ne sara htau gawng hpe mung grai chyeju dum ai, aku galoi tim ndai, ya hte ning hkawn tin hte hkrum yang shi tsun dan na le i, Htuna na matu anhte yawng hte hpe da kyu, galoi tim na aku gaw kyu woi hpyi nga ai, du yaw, anhte dai zawn i, dai majaw yawng hte chyawm kyu hpyi ai majaw mung, ndai gaw, wa Karai Kasang a shingmyit bai du wa lu ai rai nga ai. Dai hta n-ga na, ndai she ning maran seng nan hpe mung grai chyeju dum ai. Na ta nga hkai ngan, ndai zawn re masha man e bai du wa lu na matu, bai shaga lu na matu mung, grai n gwi le, i masha man e manau n wa masa mat e, madu, myen hku yang ku apyin e ku gaw ni, dana he, ning maran seng nan she, ndai nang galoi tim sapawng ngut jang e hprawng ma wa re ndai law, ndai numhpung gaw ndai praise and worship gaw shang lawm mu law nga dai hku tsun ai le i, dai jang hkai ngai gaw, praise and worship mahkawn na, mahkawn ni mung n chye i, mahkawn ni mung chye, praise and worship, dai she i, mahkawn ni ma n chye, masha man ma n wa masap re na he, ai re n mai na re law ngu na hprawng na le lu de du ma wa shi bai hkan tun la na he, hpa n ra law na, nang n chye tim sharin ya na re nga le, nga rau mahkawn kaw yang nang chye maw na ra nga na dai hku tsun na le i, nanhte na nang praise and worship gaw bai shang lawm lu ai, dai re majaw ning re, ahkaw ahkang hpe Wa Karai Kasang bai jaw ya ai majaw mu, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dai shaloi hpa baw dum a ta nga hkai, dai Mahte laika gaw le i, Mawde chyawm e, Mahte laika gaw e, 14, Mahte laika daw ba 14 kaji 29 kaw na 30 kaw rai nga ai. Dai kaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw i Petru hpe hka ntsa gaw rai nga ai, dan yang nang, Petru nang de sa wa rit, sa wa rit, ngai kaw sa wa rit nga shaga shaloi, Petru gaw n wa masa le i hka kaw rai nga re majaw, rai tim Karai Kasang, Hkristu Yesu shaga re majaw, ngai sa wa yu na nga na, dai hku sa wa lu ai hpe ngai dum dat ai le i, dai shaloi, oh, ngai hpa n chye tim Karai Kasang hpe lam woi na gaw, hpa n ra na re, naw, lawm na re law ngu na, dai hku myit na, bat mi, ya na bat mi hare gaw yau sai law ngu na, myit na re shang lawm ai ngu yang he, hkring ndai tsin sa yu bai sa ya jang he, ha, ndai gaw hti yung he, hkawng ning na matu mu gun na nga bai mu mada jang he, alu, kaja mau di gaw Karai Kasang wa gaw ngai ayan hprawng hkawm hkawm re na ngai, ndai hku re ngai dun la re sai ngu na nga, Karai Kasang dun ai gaw ning re, nau gaw n gwi le i, dayu tai re na, dayu tai le baw le i, ning re na hkan nang ai hku re nga, dan re, ngu, dan ngu hkam sha ai le i, dai, dan na he, nang praise and worship kaw shawng nan dai hku shang, kaji kajaw shang lawm wa lu ai hte ya, nang Karai Kasang a shingnip de bai lu shang wa majaw, ning seng nan hpe ma grai chyeju dum ai hku re. Dai hta e, dai hku she le i, dan hkring gaw, yawng a matu hpe akyu hpyi jang, ya gaw ngai hprawng nan hprawng n mai ma sai ngu, Karai Kasang galaw ai shaloi le i, anhte ndang na ten pyi n lu, gan myit la na le i, achyawng pyat chet tam na ten pyi n lu hkra na, Karai Kasang ting sha galaw jang gaw, anhte Karai Kasang bai woi lam yu jang, Karai Kasang gaw shi gaw lam dam ai ni hpe galoi tim bai woi la ai nga gaw, teng sha, nan rai nga ai. Dan na he ngai nta kaw du shaloi, dai shaloi gaw ndai Salan jan hpe shawng hti taw nga shaloi rai nga ai. Dai shaloi he nta du yang, Chyum laika akyu wa hpyi, ngai Karai Kasang wa e ngai hpa n chye ni law, dai majaw naw lam woi ya rit, ngu na akyu hpyi ai, Chyum laika dai shaloi Salan jan hpe hti taw nga rai nga. Dai shaloi shana he Salan jan, daw kaba 115 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ e, dai kaw e 17 hte 18, dai kaw mu hti e, mu hti shaloi he, ning nga e, သေလွန်သောသူ၊ ငြိမ်းရာသို့ ဆင်းသောသူ ရှိသမျှတို့သည်တဲ့ ထာဝရဘုရားကို မချီးမွမ်းရကြပါတဲ့။ ငါတို့မူကား ယခုမှစ၍ အစဉ်အဆက် ကောင်းကြီးပေးကြလေအံ့သတည်း။ ဟာလေလုယာ nga dai hpe mu hti na, aga, Karai Kasang e grai mau kau ai le i, grai mau kau ai, ya, ngai hkam ja nga shaloi sha pyi, aten lu ai shaloi sha pyi, ndai ram asak kaw na rai tim, Karai Kasang gaw galoi rai tim shi hpang de bai wa na matu ala taw nga ai Karai rai nga ai, ngu ai hpe chye na hkap la ai. Dai hta n-ga na ne, mamwi hpe bai nhtang myit yu ai shaloi le i grai shinggyim masha re majaw, ya she le i, loi mi ဘဝ matu အဆင်ပြေ yang rai sai law, ngu na ndai hku hpa baw ba da mi rai ngu dai hku myit kau le i, dai hku dinghku sha grai ma yak ma wa majaw, dai hku dinghku shang ma wa ngu yang she, Karai Kasang a ga madat ai rai nga le i, dai na, Karai Kasang hte dai kaw na tsan gang ma wa ai, Karai Kasang hte tsan gang ma wa majaw yu, ru yak kyin tut mu myu myu hkrum wa ai, hpa baw kaning re lu na sha na အဆင်ပြေ nga ai rai tim myit masin gaw n pyaw mat ai le i, myit masin n pyaw ai shaloi, kaning re mayak mahkak mu hkrum wa ai, shut ai mu galaw wa ai, dai majaw masha tsawra myit ngu ai gaw galai shai chye, galai shai chye wa le i, nanhte gaw masha tsawra myit ngu dai hku galai shai chye na zawn ma n nawn ai le i, rai tim masha myit ngu gaw galai, tsawra myit gaw galai shai chye wa, Karai Kasang tsawra myit langai sha galoi tim n galai shai ai agrin nga ai. Dai shaloi e, grai myit htum ma wa na, grai yu yak kyin tut hkrum ma wa shaloi e, Karai Kasang e myit dum dat ai shaloi, aw, nawku jawng sa shaloi, grai tim sara ni tsun dan ai, gara jan pai kaw na re jaw n dum mat ai le i, rai tim Karai Kasang gaw nanhte, ngai hpe, Chyum laika pai kaw rai tim da Karai Kasang gaw tsun ai, ngai hpe shaga mu, dai shaloi ngai nanhte hpe htan ya na nga dai ga hkaw dai hpe dum dat ai, dai hpe dum dat na wa Karai Kasang gaw kyu hpyi, wa Karai Kasang gaw, ngai hpe naw, wa Karai Kasang e, ngai hpe naw hkye la rit. Ya hten hta grai myit ru myit tsang hkrum taw nga ngu na, wa Karai Kasang kaw ma kyu hpyi ai. Dai shaloi chyawm me jan htet gara kaw re jawn chye le, ya hpang ai hpe mu hti shaloi gaw, gara kaw re na nga, Salan jan, daw kaba 81, kaji 7 hte, Salan jan အခန်းကြီး 61 အခန်းငယ် 15 kaw rai nga i, dai kaw gaw ငါ့ကိုခေါ်လော့၊ ငါထူးမည် nga hpe bai mu hti shaloi, wa Karai Kasang gaw madat ya na re ngu na, kam ai dai hta n-ga na loi mi, moi de gaw i, loi mi nga na အဆင်ပြေ yang rai sai ngu na, ma ni hpe tim tsun ga le i, nanhte နင်တို့ယောက်ျားယူရင်တော့လေ၊ ကိုယ့်ဘဝကို အားကိုးနိုင်မယ့်ယောက်ျားကို ယူကြနော်၊ ယူကြနော် ngu na grai sung ma ai le i, grai la mi chye la ni na, sung ma dai, dai gaw n jaw taw nga, rai dai hta e, dai hku n re sha ya, hpang e bai Salan jan hpe sawm bai ndai hti ma wa shaloi he, hpa baw mada nga, Salan jan 118, 118 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ အခန်းကြီး၊ 118 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံကျမ်း အငယ် 8 kaw rai nga i, ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံခြင်းသည် လူကို ကိုးစားခြင်းထက် သာ၍ ကောင်း၏ nga na, rawng ai rai nga i, dai majaw masha hpe kam ai gade အဆင်ပြေ re nga tim, Karai Kasang hpe kam ai hta lai na, masha hpe kam ai gaw gade ning re lu su ai rai tim, kaning re ja lung seng rai tim, maza sha byin mat ai le i. Dai re majaw, wa Karai Kasang sha anhte matu mai kaja rai nga ai. Dai hta n-ga na ndai nang kaw du wa lu na matu mu, ngai grai du hka tsin-yam tsindam hte du wa ai hku re. Dai shaloi, abawk le i, abawk gaw galoi tim ngai hpe Salan jan, Salan 23 nga dai hpe ashawng ma nawk jik na, kai loi tsun dan dan re le i, dai majaw, rai tim dai shaloi gaw ntsa lam hku hti le i, rai tim Yangon gaw ngai grai bai du hka na Yangon gaw, bai du ma wa shaloi, ndai galoi tim du hka hkrum shagu myit ru shagu, ndai Salan 23 nga ndai hpe, hti hkrup ai shaloi, myit hta n-gun bai awai la lu ai rai nga ai. Dai gaw e, dai majaw ndai tenggang kyu hpyi gaw ndai Japan kaw du lu na matu le i, ma yan ai ma atsawm ha lu bau maka na matu ngu na, ngai mi sha kyu hpyi hku rai nga i, rai timung, Wa Karai Kasang gaw anhte kyu hpyi hta anhte hpa rai n tsun ai kaw na, Wa Karai Kasang gaw mahkra chye ya nga ai, anhte kraw lawang kaw hpa baw rawng nga ai, hpa baw ra nga ngu hpe Wa Karai Kasang gaw grau chye ya majaw, ndai Japan kaw du lu ai, ngai sha hpyi yang, ndai ngai hta n-ga na, ndai ngai hpe galoi tim chye na ya ai, ndai hkawpa ya shi san hpe mung shaman ya ai, dai hta n-ga na, amoi rai nga i, amoi ni atung ni tim grai myit galu kaba ai grai ni, ma yan hpe mu chye na ya ai, ning re kun dinghku hpe, Wa Karai Kasang bai shaman ya majaw, Wa Karai Kasang a shaman chyeju gaw n dang tsun hkra law htam la nga ai, dai hta n-ga na lang lang kyu hpyi jang pyi, dai Wa Karai Kasang shaman ya ai hpe pyi, hkap la na pyi n gwi na zawn re. Dai zawn re, dai zawn re hkam sha rai nga ai, dai majaw dai mu Salan, Chyum laika jaw le mi law mat ai i, ya moi de gaw nau le mi hti lagawn na hpa n chye le i, ya gaw hti hti jang nau, law na tsun mayu nau bai law le i, Salan, laika jaw ke hkrak le i, Salan ကျမ်း 139 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ အခန်းကြီး 1 kaw na 7 i, dai kaw hti ma wa shaloi, nanhte စကားတစ်ခွန်းမျှ မမြွက်သော်လည်း ကိုယ်တော်ဘုရားက အကြွင်းမဲ့ သိတော်မူ၏ငါna, ndai hku nga dai re majaw, ngai naw kaji yang Chyum laika hti mu grai lagawn, anu Chyum laika hti hti nga tsun yang, hpa baw kaning re na Chyum laika hti hti ngu re, sawng sa ai sara ni mahkaw e hkaw tsun dan nga, hpa baw naw hti nga na mau le i, rai tim, dai hku n re taw nga, ya le i, ya he bai hti yung ga, ngai grai aten shalai kau sai ngu na, matu hkum matu ma grai myit malai lu taw nga re i, dai hta, dai zawn e Karai Kasang a ga, Chyum laika ma n hti jang, yubak galaw na ma n hkrit wa le i, dan na, yubak ni galaw ma wa shaloi, yubak a shabrai hpe ma grai teng sha gun ra mat ai. Wa Karai Kasang gaw, dai hku yubak galaw shaloi, anhte hpe madat sha mu nga jaw n re le i, nan anhte sharin shaga ai ga rai nga. Nang dai hku a galaw gaw madat sha nga, ya, madat sha ra mat ai le i, dan na he, rai tim dai yubak galaw jang e, yubak a shabrai hpe teng sha anhte gun ra mat ai. Dai yubak shabrai ngu gaw mungkan dihkra hka dike a lu, n she le i, pyi he n dang n la re na dihkra gun lai wa sai hku rai nga dai. Rai tim ya Karai Kasang a shingnip de bai du wa shaloi grai myit simsa ai lam lu la ai. Rai tim ndai dai re majaw nang ya hte Yoba a Chyum laika kaw bai hti wa shaloi, Yoba daw ba 5 daw kaji 18 kaw e, ထိုအရှင်သည် အနာကို ဖြစ်စေ၍ ထိုအနာကိုလည်း စည်းတော်မူ၏တဲ့။ ဒဏ်ခတ်တော်မူ၍ လက်တော်နှင့် သက်သာစေတော်မူ၏ငါ dai rai nga. Nan na, dan hkat ai nga gaw, n tsawra na n rai nga, n chye hkraw na, n chye na hkraw na, dan di yang he chye na re nga na, dan hkat dan na dai, ndai dan hkat ai hpe yang e grai chyeju dum ai hku rai nga, Karai Kasang dan hkat ai. Dan rai jang he, masha ngu du hka hkrung wa jang he, tam wa le i, karum na masha hpe tam wa dai shaloi, ndai ram ha tsun yang re, n chye na na rai nga na, grau na, chye na na hku Wa Karai Kasang gaw sharin shaga ai. Dai Wa Karai Kasang sharin shaga ai shaloi, ndai zawn re, sharin shaga ai ga hpe gara aten kaw na rai tim, kaning re asak kaw na tim bai chye hkap la shaloi gaw, Wa Karai Kasang gaw matsan dum ai myit hte bai, anhte hpe shaman ya nga ai. Dan na he, စိတ်ကြေမွသောသူတို့ကို နှစ်သိမ့်စေ၍ သူတို့ရဲ့အနာကို ကုတော်မူ၏ငါ ning nga ya, ya gaw ngai Chyum laika gaw dihkra hti mayu wa hku rai nga ya he. Ya, Chyum laika, dan na le i, Chyum laika bai hti ai shaloi lang lang, i, kai le mi myit ru myit tsang rai na, ma yan e, ma dum shawng de ma yan e, gara hku di na i, ngu na ning rai myit htum ai shaloi e, hkawm na lam ma n chye, galaw na lam ma n chye ma dai shaloi, Karai Kasang gaw kyu hpyi ai, kyu hpyi ai shaloi, rai tim Karai Kasang gaw mahtai jaw ya lu gaw, Wa Karai Kasang sha re, anhte gade shakut tim, anhte hkre, anhte mahtai ma n chye shapraw ai. Dai shaloi e kyu hpyi, Chyum laika hti ai hte sha anhte myit masin hpe simsa lam lu ai, Karai Kasang sha anhte hpe mahtai jaw ya lu ai re. Dai re majaw, dai hta n-ga na, ndai ya hte nan ni, ndai amu alam ma tsun mayu dai, ngai January 31 kaw na, bat mi rai nga le i, htaw February du hkra tsi rung bat mi lung mat ai, dai shaloi grai machyi ai, grai machyi ma wa ai. Dai rai tim bat mi tsi rung lung na, Wa Karai Kasang chyeju hte bai mai wa ai. Shata 3 hte tsawm hpa mai tim ya, sha le i, amu bai tam ai shaloi, shata 3 ting, nang Japan la madu wa nan hkan, phone set ya tim Japan ga n chye majaw nga na, ning rai na, grai myit htum na, shata 3 ting ngai nta kaw nga na, shani shagu kyu hpyi Chyum laika hti ai. Dai shaloi, Wa Karai Kasang gaw grai mauhpa ngai gaw maning moi ning hkan e galaw ai seng kaw na bai shaka re tim, Wa Karai Kasang gaw dai kaw n htap htuk na re nga na, dai hku rai nga ai, dan na, dai sahti wa hte hkyi n kai hkraw, shi shaka shaloi ngai gaw nang de minset tsu sa na kya re, dan de sha hkawng lang di dai hku ang na, Karai Kasang hkai ma grai mau ai, dan na he, dai shaloi grai kyu hpyi shaloi, Wa Karai, dai kaw chyawm bai galaw mayu ai rai tim, Karai Kasang gaw, Wa Karai Kasang gaw kyu hpyi le i, Wa Karai Kasang e, ya n-gun ma nau n ja ma wa sai majaw, ni hkum hkrang hte ging dan ai, n-gun hte ging dan ai mu hpe Wa Karai Kasang shaman ya rit, ngu kyu hpyi ai, dan na galoi tim nang nta hte loi ni kaw ma galaw mayu le i, dan na Karai Kasang gaw kyu hpyi ai dai re majaw, ya Karai Kasang shaman chyeju hte nta hte ma grai ni ai shara gaw, Wa Karai Kasang shaman ya sai, dai re majaw, Wa Karai Kasang shaman ya ai shaloi gaw, nshung si hte hpri hpri nga na, pyi he mau kajawng nan re, shaman chyeju ni grai law hkra hkam sha ai, dai re majaw, anhte nu num ni aten re majaw le i, ma ni hpe sharin ai shaloi le i, nanhte Chyum laika hti mu sha ngang, nye hkam sha lam le i, Chyum laika hti mu hkang nga jang ma ni gaw n chye hti le i, gara kaw na tsa baw re n chye, hpa baw, Chyum laika hti ngan ga kaba la hte chyi hpa law hte, dan re, ma nang kaw rang kyin jau kyin ai le i, kanu kawa ma ni yawng hte jau kyin ai rai tim, aten lu ai shaloi le i, ma ni hpe dabai sha rai rai, kaji kajaw kaw na tsa ma wa yang ma ni myit lawm na re ngu, dai hku myit kam ai law, dan na he, ndai tuktan jan hpe hti shaloi gaw, ma ni ma loi mi grai grau chye na loi na ngu tsun nawn ai le i, dan na tuktan jan 1, အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 10၊ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 15၊ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 10 အခန်းငယ် 1 nga dai ni gaw ma, ram nam de hpaji hte ma seng le i ma, သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 10 သို့ ငါ့သား၊ လူဆိုးတို့သည် သင့်ကို သွေဆောင်လျှင် ဝန်မခံနှင့်။ အခန်းကြီး 1 15 ငါ့သား၊ သူတို့နှင့်အတူ မလိုက်နှင့်။ သူတို့သွားသောလမ်းကို ရှောင်လော့။ ဒါနဲ့ အခန်းကြီး 10 အခန်းငယ် 1 ကို ပညာရှိသောသားသည် အဘဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်း၊ မိုက်သောသားမူကား အမိဝမ်းနည်းခြင်းအကြောင်းကို ဖြစ်စေတတ်၏။ Nga, dai ni gaw ni a prat na mahkrum tup hte, ndai zawn re, ning rai Chyum laika ni hpe nawk chye kaw na, atsawm hpa chye hti rai yang gaw, mara galaw na ma n hkrit na rai nga le i, Chyum laika n chye jang, mara galaw na ma n hkrit wa ai, dai re majaw, ma ni hpe kaji kajaw ndai ni mi na ngai mi dang hta rim dai hku hti maw jang, ma ni a myit masin kaw, ma ni bawnu kaw lang mi chyi chyi rawng maw wa jang e, ndai zawn re, chut shai lam ni kaw hte, ndai mara ni hpe ma galaw na hkrit, dai re majaw, Wa Karai Kasang ra ai lam kaw e ma ni chye hkawm wa na re, ngu na ni a prat na mahkrum matup hte lakap na ndai ram mi tsun gun jaw mayu law. Anhte hpe sakse hkam mat wa ai hku nang, mungkan nang htu hpe grai chyeju dum sai hku re. Matut na anhte asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu, anhte sara kaba Lusu Daw Hkawng hpe saw shaga dat ai law. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, sakse hkam n-gun jaw la ai, anhte kanu kana hpe ma chyeju dum ai hku re. Ya, sakse hkam ai hpe madat nga, madat let rai na e, Karai Kasang gade kaja lam hpe e myit yu re shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn ai sha gaw n lu nga hku re. Dai hpe anhte aten kadun mi le i, gaw anhte myit dum na matu gaw, dai ni mung anhte mungga grai tsun sai, rai timung, yan ndai ten hta e, aten kadun kaw bai hkam la na matu, chyum ga langai mi hti na nngai. Anhte jawm hkam la ga, ndai Mahte daw kaba 11, kaji 28, hkyi ba la nna lili gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte nye a lit mung tsang nga ai, ngu mu ai. Ndai kaw, ya myit, sakse hkam ai, ahtu sakse hkam mat wa ai kaw mung, anhte lawm sai rai. Rai shaloi, ndai mungga kaw na anhte n-gun bai la na matu gaw, lit li gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit, ngu re. Masha gaw, lit li gun ai ngu shaloi ntsa lam mu dat yang, Myen mung kaw na paw ta e gun ai zawn rai nna hkam sha na re. Rai timung, ngai paw ta kalang n gun ga law, ngai gaw lit li n gun ai ngu nna tsun na matu yak nga ai. Masha gaw loi mi manu jang, hpa n ra na re, ga shadawn tsun nga nga gaw, ja gumhpraw sut gan sali wunli, loi mi e manu jang gaw, grai pyaw sa na re ngu na myit chye ai. Ja gumhpraw gaw mahkra lu galaw ai ngu na myit chye ai. Dai gaw marai langai mi a myit ai lam n re. Masha law law mungkan shinggyim masha gaw dai hku myit chye ai. Malawng maga gaw mi na ta naw re ai shinggyim masha malawng nga ai. Mi na ta naw re ai shinggyim masha gaw Karai Kasang a lam hpe atsawm n chye na ai. Madu Yesu hpe hkye la matu ngu na rai n yin la chye ai shaloi gaw, mungga shang na matu mung yak ai. Dai ten ladaw hta gaw, mi na ta naw rai nga ai shinggyim masha re majaw gaw, hpa baw hpe sha mu ta nga yang, masha ni sha hpe lu sha jang pyaw na re, masha ni lu ai hpe lu lu jang pyaw na re, masha ni n lu ai, pyi n lu lu ai i, n lu sha hpe pyi gaw lu sha jang grai pyaw na re ngu na myit chye ai. Rai nna, masha ni n jawn ai baw grau lu jawn jang grau grai pyaw na ngu na shadu ai. Masha ni n lu rawng ai nta kaw lu rawng jang grai pyaw na re ngu na shadu ai. Rai na zawn zawn gaw rai nga ai. Rai timung, kaja tatut hkam sha wa ai shaloi gaw, masha a hkyi ba ai lit li ai ngu ai gaw, ndai shinggan kaw ai i, shingnoi htingga hte rai na ahkying gun nna li taw nga ai hta, grau nna myit masin lit li ai gaw, grau kaba nga ai ngu hpe anhte chye lu hku re. Dai majaw, nu num ni nkau mi chye tsun ai, ngai gaw ndai hkumhkrang e pu ba ai gaw, naw lu hkam ai e, myit masin pu ba ngai gara hku mung n lu hkam ai, ngu tsun ai. Myen ga hku gara hku nga ai. Nanhte Myen ga grai chye shaga ni nga ai majaw. San ai ga. ဘာပင်ပန်းတာ ခံနိုင်တာလဲ။ Dai tsun shangun mayu nga mi kaw na. လူပင်ပန်းတာ ခံနိုင်တယ်၊ စိတ်ပင်ပန်းတာ မခံနိုင်ဘူး nga. Yawng chye tsun ai ni, dinghku shuk ai shaloi mung grai pingban ai. Sahte tai taw na, na num kaji la bun re shaloi mung grai pyaw na shum shadu tam. Rit ai, ga shadawn tsun ai. စိတ်ပင်ပန်းတာ. Dai majaw, shinggan kaw na lit li gun nna, Myen mung na Myen paw ta gun ai hta pyi grau li di htum ai gaw hpa baw rai? Myit masin kaw e hkyi ba lit li ai gaw li di htum re. Ya ndai lam gaw gara hku byin ai ta nga shaloi, myit masin a lit li hpe chye na na matu. Dai majaw, ndai dam hpe n dang hkam ai re nga hpe kadai chye ta nga yang, Karai Kasang chye. Karai Kasang chye majaw, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai ngu. Taw Karai Kasang gade ram tsawra rai. Ya myit anhte na kanu kana ahtu, sakse hkam mat sai. Lu na sha na yawng asin pyi ai, mawdaw ka lu gawt rawng ai, nta kaw rawng ai, rai tim pyaw i? N pyaw ai. Gara kaw n pyaw rai? Myit masin kaw n pyaw ai. Hpa majaw n pyaw rai? Karai Kasang ngwipyaw Madu gaw Yesu Kadu re da. Prince of Peace ngu gaw Yesu Kadu re she nga ai. Dai majaw Prince of Peace ngu ai Yesu Kadu hpe, ngwipyaw Madu rai nga Yesu hpe myit masin kaw n lu la jang, n pyaw ai. Shinggan kaw na mi tsun ai dinghta mungkan ga kaw na jaw ai sutgan sali wunli gaw hpa baw da, myit sakse hkam ai gaw tsun yang, ngai kai na ra ai mi lawm mat ai, hpa baw rai. Amai tai mat ai, n nga i, amai nga tsun ai le, maza mala she tai mat ai, dai hku re. Dai majaw maza mala ngu gaw sutgan gaw hten mat chye ai. Dai majaw hten mat chye hpe wa mahtang she ahkyak rai na re ngu nna, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe n lu la jang, ndai hku myit mang chye ai. Dai majaw myit mang ai gaw gara kaw na sa wa ta nga, makam masham kaw na sa wa. Dai majaw makam masham gaw gara kaw na sa wa ta nga, wenyi kaw na sa wa. Dai majaw wenyi mahtang Karai Kasang, wenyi Karai Kasang hte lu matut sai nga jang she shi gaw pyaw ai. Dai majaw wenyi Karai Kasang hte shinggyim wenyi n lu matut dingsa gaw galoi timung n pyaw ai. Dinghta mungkan ga na sutgan sali wunli gade lu da timung, dai hte gaw jahkring jahkra sha pyaw shangun ai, na na n pyaw shangun ai. Dai majaw yawng htani htana pyaw shangun ai gaw, ngwipyaw Madu rai nga, Prince of Peace rai nga ai Yesu Kadu kaw na re. Dai majaw Yesu Kadu gaw dai ngwipyaw Madu shi nan re majaw gaw, shi gaw anhte shinggyim masha ni hpe ngwipyaw lam jaw mayu ai. Ngwipyaw lam jaw mayu ai. Ya nkau mi gaw, ya myit ngai ga shadawn tsun ai gaw, dinghku kanu ni a lam tsun ai n rai. Rai timung, dinghku kanu n re ni mung, mahkawn ni naw rai taw nga ai lu lut ni rai timung i, Yesu Kadu hpe n lu la dingsa n pyaw shi ai. Myit dawdan ra gaw, ya ngai kadai hte dinghku de na i, nga yang, tsawm htap ai i, ya mi tsun ai, gara hku sakse hkam ai sa ta, myit sakse hkam ai kaw lawm ai. Nanhte dinghku de na rai jang, gara zawn hpe lata nga ai. Kamhpa ginnan re ni hpe sha gaw lata u yaw. Jinghpaw ga hku nga jang gaw, na shingma lu lim ai kaw she i dinghku de u yaw nga ga ra nga. Nga kaba ni gaw, ndai shingma e hka n sung ai kaw rai jang gaw, lim ai i, n lim jang gaw, n mai hpung yawt ai le. Dai majaw hka sung ai kaw ngu gaw, lami a manu sha rai dinghku lum ai kaw dinghku de u yaw nga, jaw nga ai, rai timung yawng n jaw ai, myit tsun ai, anhte kanu kana tsun sai, yawng n jaw a hka ngu, ndai gaw wenyi myi jahpaw ya, wenyi myi mu ai hpang she, aw n jaw a hka ngu, dai hku she chye la, re n ai. Shawoi gaw, dai hpe jaw dum ai rai nga, re n ai. Dai gaw marai langai sha n rai, yawng hte dai hku jaw dum ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, dai gaw, jahkring jahkra a matu gaw rai, htani htana kaja nan ndai sa wa shaloi gaw, n pyaw mat sai gaw, dai hku byin chye. Dai majaw gaw, nambat langai anhte kanu ni shadum chye na matu gaw, myit sakse hkam ai kaw na, anhte kanu kana ahtu e sakse hkam mat wa kaw na, anhte sharin la lam, mungga kaw na rai nga majaw le, gara hku rai ta nga, ma ni e, nanhte dinghku de jang, nambat langai, Yesu hkye hkrang la ai chyeju hkawn hkrang ai ni hte dinghku de mu yaw. Makam masham bung ai ni hte dinghku de mu yaw. Htani htana asak lu la sai ni hte dinghku de mu yaw ngu na tsun ra na re. Lahkawng, tsaw htum ai Karai Kasang chyu sha ngwipyaw lam jaw ya wa re. Ngwipyaw Madu gaw Yesu Kadu re. Dai majaw, dai Yesu Kadu gaw, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, ngu tsun ai. Dai gaw yawng hte hpe myi man n lata ai sha, shi kaw wa ni yawng hte hpe hkap tau hkalum la ai. Myit ani kanu kana, Yesu Hkristu a mauhpa tsawra shawm myit hte hkam sha shaloi, hpa baw byin wa rai, myi prwi si hkrat wa ai. Hpa baw myi prwi si rai dai gaw, yawn hkyen ai myi prwi si hta grau nna hpa baw rai, kabu nna e Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang ngai ndai ram ting pyi tsawra a hka wa, ngai n chye kau, ndai ram ting nga lai kau ai, grai sorry sai yawng rai n pru wa i, ndai gaw, kabu gara ai myi prwi si, Karai Kasang a mauhpa tsawra shawm myit hpe atsawm sha hkam la shaloi ndai lam grau chye na ai. Dai majaw ndai lam hpe Yesu Hkristu gaw shi chye ai. Dai majaw lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, myi n pyaw n gawn ai hpe ya gaw pyaw shangun ai. Dai na, myi simsa lam n lu hpe ya hpa baw re, simsa lam lu shangun ai, ndai lam hpe e mu lu hku re. Dai gaw e, gara hku tsun a ta nga yang, ngai gaw myit sumnung nga ai hte myit gyip nga ai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu. Dai kaw tsun ai shaloi, nye a lam sharin la mu, ngu tsun ai. Yesu Hkristu a lam sharin la shaloi, shinggan kaw na sa sharin la na matu n mai byin ai. Mungkan shinggyim masha ni kaw na sa sharin la jang, shut mat chye. Rai timung, Yesu Hkristu a lam sharin la mayu jang, gara kaw na sharin la ra ta nga yang, ndai mungga kaw na sharin la ra ai. Dai majaw, mungga n hti jang, anhte kanu kana myit tsun ai hpa baw da, mungga n hti jang, yubak galaw na n hkrit ai, grai jaw ai ga rai. Mungga n hti jang gaw, Karai Kasang hpa baw tsun ai ngu hpe n chye, Karai Kasang hpa baw sharawng awng ai ngu n chye, shaloi gaw hpa mung galaw gwi mung i, tati ngu grai nga wa le, rai timung, n kaja tati majoi byin wa. Rai timung, mungga hti sai nga jang, aw, Karai Kasang ndai hku she nga hka, ngai moi n chye kau ya she chye wa ngu, ndai hti ai majaw, ndai hku chye na wa. Dai majaw, anhte kanu kana ni tai sai re majaw gaw, mungkan ntsa kaw naw nga taw nga ten daw hta, kanu kana ni ma lu ai ni gaw ma ni hpe mung sharin ra, dai mung mungga hku rai nna sharin ra. Ma n lu shi ni rai timung, anhte nawku hpung kata kaw ma grai law ai, yawng hte hpe mai sharin, makau grup yin hpe mung mai sharin ya, kanu kana ni yawng hte kaw lit nga, ndai yawng gaw anhte na ma ni re, nye ma ni re ngu na dai hku yin la ra. Ndai gaw ma ni grai shangai tawn da ndai, anhte nawku hpung kata kaw e ma ni galu kaba wa na matu, anhte nawku hpung ni yawng lit la na ga ai ngu mung jawm tsun sai ndai, dai hte maren dai kaw kaba wa na matu, anhte lit nga nga ai. Dai shaloi gara kaw na sharin la ra ta, nye a lam sharin la mu da, kade lam? Yesu Hkristu a lam sharin la mu. Dai rai yang, Yesu a lam sharin la jang, hpa baw rai na ta? Ya, anhte ayan hti taw nga, Yesu a lam sharin la jang, hpa baw rai na rai? Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Yu, dai rai yang, hpa baw da aw? Nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Dai majaw, Yesu a lam sharin la sai nga jang, Yesu gaw anhte hpe, nang ngai hpe hpa baw jaw na rai, myit masin a ban sa ai chyeju lu la shangun na. Dai ni mungkan ntsa kaw nang Mercedes motorka ni jawn na e myi prwi si hte nga taw ni sumpung, tai nta kaba ba rawng na i myi prwi si she pya nga na e, myit masin a ban sa ai lam n du sha rai na ai, nga hkawm ni sumpung mai. Rai na, mungkan ntsa kaw mana maka nbungli mung grau, upper class sha jawn jawn hkawm shara shagu dai chyu sha jawn nna, myi prwi si hte galui taw nga ni mung sumpung nga ai. Myit masin a simsa lam n lu ai. Dai gaw hpa baw rai ta? Myit masin a ban sa lam n lu ai gaw, Yesu Hkristu kaw na garai n lu sharin la majaw re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw, nye a lam sharin la mu, ngu na shi tsun ai hte maren, wa marit, nga tsun gaw, wa marit, hki ba la na, kadai ni wa marit ta? Nanhte hki ba nna lit li gun taw nga ni rai ma ai. Yawng hte gaw hki ba la ai. Anhte lama ma e dinghta mungkan ga kaw na jang, family problem nga chye ai, rai na shi a personal problem nga chye ai, marai langai hpra a problem nga, yawng nga chye ai, dai kaw na, myit malai hte Karai Kasang hpang de kayin wa mu ga, shaloi gaw, yawng hte dai problem mahkra a mahtai gaw ngai kaw re yaw, ngu Yesu tsun ai. Dai majaw, nye a lam sharin, wa marit, lit li gun na, hki ba la na lili kun ai ni ngai yawng hte ngai kaw wa marai, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Dai majaw myit masin ai ban sa ai chyeju lu la sai nga jang, Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang chyu sha, myit masin a ban sa chyeju lu la ai. Shaloi gaw dai ban sa gaw jahkring jahkra na matu, htani jahkring jahkra na matu n re, htani htana ban sa chyeju re majaw gaw, sumsing mungdan du hkra anhte kabu gara chyeju hkam la lu na re. Mungga madat e anhte kanu kana ni yawng hte ntsa hta, dai ni na mungga hte maren, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit nga tsun ai hte maren Madu Yesu kaw wa nna, Yesu kaw na sharin la shaloi, myit masin a ban sa chyeju hkam la lu mu ga, mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen. Anhte hpe asak hkrung ai mungga shalan ya ai, Sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re.